pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Ania dayta ipatpatapawyo iti batia nga adda danumna? Saanmo kadi a makita? Papel a bangka daytoy. Awanton alumna dayta no mabasa. Awanto ti serbinan dayta papel. Apay koma nga awan serbina? Ayna wow. Uray kitaem, madamdama maupran dayta papel. Kasano ngata ti agaramid iti sinanbangka a papel? Eroplano laengen a papel ti aramidenta, ta tumayab. Agaramidka man ngarud ta ipatayabta. Sige. Kitaem, tumayab iti adayo. Ania met dayta ay-ayamyon? Napanen idiay derraas ti papel nga eroplanoyo. Nagangin ngarud, Manong. Ania a naangin? Maymayat ti palsiitko ta mabalin a pagpalsiit iti masida. Ania koma ngay ti palsiitem? Makitam kadi daydiay a magmagna? Ha? Ti kadi manok ti kayatmo a sawen, Manong? Ania pay ngay? Ket awan met sabali a magmagna. Uy, manokmi daydiay! Apay a palsiitem ngay? Ay, manokyo aya? No ammona a Lisian ti palsiitko, nagasat. Ngem no matamaak, ay, pasensia, a. Kitaem, a. Palsiitek. Oh, natamaan diay manok. Inta itunon. Ala, apay a pinalsiitem ngay? Awanen a ti manokmi. Apay nga awanen ket adda met? Napalsiitan laeng. Inta ketdi ituno ta sidaentan. Naimas ti tinuno a manok. Ne, ania ta iggemmo a nabalkot iti bulong ti saba? Tinuno a manok, nanang. Imbag la a sidayo. Nanganak ngaminen. Nangalaam ngay iti tinuno a manok? Pinalsiitan ni Manong Duro ti manokko. Intunomi. Isu met ti kunana, saanmi a naibus isu nga inyawidkon. Ayna, nagloko met daydiay a Duron. Laklakayan, kasla agpampanunot nga ubing. Saan a bale, nanang. Mangpanunotak man met iti aramidek. Ania ti kayatmo a sawen? Saanko nga ibagbaga. Basta agpanunotak. Nay, ania kadi ti ar-aramidem, apok? Nagdakkel met dayta. Agaramidak iti mabalin a pangtiliw iti masida, Lola. Mabalin aya met a makatiliw dayta tubo ken tiniradan a landok? Mabalin inton malpas, Lola. Awan lat dimo pagtaktaktakan. Ayna wow. Saan. Ay, aluadak. Amangan no masugatak. Addanton pangtiliwko iti masida. Ania koma a masida ti dakdakamatem? Diak ibagbaga. Inton makatiliwak, ibagakto. Amangan no maramananyonto pay ti itedko, a. Wenno ti ited ti akinkukua. Ania ti kayatmo a sawen? Awan. Saankay man a mangdisturbo tapno malpasko a daras. Ania dayta ar-aramidem? Adda pangaramatak. Nasakit la ngamin ti nakemko iti inaramidda iti manokko. Apay, ania ti inaramidda iti manokmo? Naituno a di naoras. Sindami a ta naituno ngamin. Ania? Intunom sa agsakit ti nakemmo? Diak met nagayatan ti pannakaitunona. Apay ngarud nga impalubosmo a maituno? Kasano ko natayen? Pinalsiitanda. Sayang met a no ibellengko ti manokko ket naglummeg. Asino ngamin ti nangpalsiit? Diak ibagbaga. Nalpasen ti ar-aramidem, kasano ngay nga usarem dayta? Ania ti nagan dayta? Ay, nawaw? Kasla palsiit. Ngem, ice pick ti balana. Ah, ice pick kadi ti nagan dayta landok nga adda tiradna? Wen, kitaem ta siringek diay puon ti saba. Oh. Ay, oh! Naglaingka! Natamaam ti puon ti saba. Ay, nawaw. Sigurado, no matamaan ti kayatko a tamaan, mayat, addanton sida. Ha? Ania kadi a talaga ti isagsaganaam? Diak ibagbaga, maammuamto. Amangan no maramanamto pay no mangted ti akinkukua. Papanam kadi, anak? Ken apay nga awitmo dagita inar-aramidmo? Ania aya dagita? Ay, nawaw. Ay-ayamko. Ditakayon. Ne, dimo pay sinungbatan ti saludsodko. Papanam, kunak. Ibagakto inton sumangpetak. Nakon. Oh, Na, naglukon nga ubing. Ay, papananna ngata, ta dina met ibaga. Ay, papanam ditoy? Na, apay a tumalangkewka? Uy, napanmon sa met inwayway ti kaldingmo, Manong Doro. Wen, apay kadi? Adda kadi ibagam? Awan. Adda la kayatko nga aramiden. Agurayka man. Ania dayta awitmo? Adda pay tirad a balana. Kayatmo kadi a padasek nga aramaten daytoy, Manong? Ammom met aya nga aramaten dayta? Ay, nawaw. Apay koma diak ammo? Kayatmo ta padasek? Ala man ngarud. Diak la mamati nga adda matamaam babaen dayta nga inaramidmo. Agbuyaka. Adda matamaak nga itunota. Yes! Natamaan ti kaldingmo, Manong! Ha? Ay, apay ngay a diay kaldingko ti tinamaam? Isu met ti nakitak nga asideg. Inta met itunon. Nagkuna nga inta ituno. Ay, nawaw. Ay, idi pinalsiitam ti manokko, diak nagunget. Ita ta ti kaldingmo. Agungetka. Ay, salbagka. Matuno aya met ti kalding. Apay ketdi a saan? Mangpuorta iti adu a kayo sata ituno. Ipanko idiay balayyo daytoy kalding, ta ipabayadko ken ni nanangmo. Apay nga ipabayadmo? Ket diak impabayad diay manokko a pinalsiitam. Naglalaingam ngay. Ania ti kunam, Doro? Ipabayadmo ti kalding? Ne, saanak met nga aggatgatang iti kalding. Pinatay ni Bitoy ti kaldingko, isu a bayadanyo. Apay a pinataymo ti kaldingna? Inaramidko laeng met ti inaramidna iti manokko. Oh, ania ita ti makunam, Doro? Isurom ti ubing nga mangpatay iti animal iti akin-animal. Ita, pabayadam kaniak ti kaldingmo? Wen a ngem manok met diay pinatayko. Uray met a, adda met biagna diay manokko. Inta nga ituno ta kaldingmon. Ania nga ituno a sasawem met sika, Bitoy? Saanmo nga ul-uliten ti inaramidmo a nangpatay iti kalding ni Doro, a? Saanko met nga inaramid daydiay no dina inaramid iti manokko. Ngem saan a rumbeng a binalesmo. Oho, no diak inaramid ti kasdiay, amangan no aramidenna manen iti sabali pay a dingwen wenno manok. Huston, anak. Basta, saanmo nga ul-uliten ti inaramidmo. Ay, nawaw. Wen a, Basta dida met ul-uliten ti mangpalsiit iti manokko. Oo. Daytoy ti ibagak kenka, anak, a. No ania ti aramidenda kenka a madi, saanmo koma nga ibalbales. Nalawag kadi? Sayang ti kaldingko. Sapay kunak a paganakek. Ania ngata ti aramidek iti daydiay nga ubing aya? Ay, nawaw. Ania kadi ti pampanunotem, Manong? Saan kadi a gayyemmo ti kurang-kurang a ni Bitoy? Apay nga imbagam a kurang-kurang ni Bitoy ket kompleto met a tao? Saan ketdin a kurang ti panagpampanunotna? Ay, saan a kurang ti panagpampanunotna, Manong. No saanmo la ketdi a pagaramidan iti dakes, nasingpet met. Masapul a mabalesko daydiay. Sayang ti kaldingko. Apay a napaulimekka metten, Manong? Ha? Adda kadi pampanunotem? Awan. Panawannak pay ditoy, ta adda aramidek. Mangpanunotak man no kasano nga ikkak iti pagnakmanna daydiay nga ubing. Oo, apay a nakapannimidka ditoy dalan, Duro? Adda ur-urayak, Lola. Papananyo? Mapanak man dita tiangge. Ay, nakitam kadi ni Bitoy? Saan met. Awan kadi idiay balayyo? Ay, awan met ngarud. Isu koma ti baonko a mapan idiay tiangge ngem awan met ti loko nga ubing. Ay, amangan no nagballog a, ta ballog met daydiay nga apokoyo. Ay, wen. Nagpadaanyo a ballog. Ha? Uray sika ket ballogka met. Ay, nawaw. Unay metten, Lola. Pagkunaanyo met a ballogak ngay. Kas koma ita. Addaka ditoy dalan a nakapannimid. Saan kadi a rumbeng nga addaka idiay bangkag wenno idiay balayyo? Nakitak ni nanangmo a napan simmakdaw. Idinto nga addaka ditoy nga awan met ar-aramidem. Ay, nawaw! Ay. Daydiay ni Bitoy. Sigurado a sumalog ditoy ayanko. Mangikabilak a dagus iti lanot. Ta patidek. Matulid. Daytoy, daytoy. Dayta, naikabilkon. Ipagudko ti lanot a nagsinnumbanger iti igid ti dalan. No magna, masilwan ti sakana ket mapatid. Sigurado a matulid. Darasek ti pumanaw ditoy. Amangan no siak ti pabasolenna no matulid. Umaykonto kitaen inton madamdama. Ta katawaak no matulid. Innakon. Ha? Nasiputak itay ni Manong Duro a nagtaray. Apay ngata? Ay, nawaw. Ay, saanak a magna dita. Ta amangan no agsubli ket lukuennak manen. Iti sabali a dalan ti pagnaak. Apay ti kunana? Mamaysaannak. Oo, ha? Mapanakon iti sabali a dalan. Idiayak a magna. Sigurado a natulid ti kurang-kurang a tao. Ay, innak kitaen. Agtarayak tapno mabiitak a makadanon. Adda ita. Adda nabaddek a kabatok. Matulid. Annay ko. Annay, annay. Siak metten ti nasilwan iti lanot nga inkabilko. Salbag. Annay, nagsakit pay ti naisaltek a likudko. Annay, nagsakit. Ay na. Annay ko. Siak met la ti nasilwan iti impakatko koma a mangpatid ken ni Bitoy. Manong Duro, nananoka? Ala, Madi met ta ngirsimon, kaska la napuran nga aso. Anay, diak sa met makatakderen. Nagsakit met ti likudkon. Ha? Apay ngamin a naisaltekka, Manong? Tulongannak man ketdi. Sika, Bitoy. Wen, sige. Kaasika met. Ala, tulongankan. Adda ita. Natulongankan, Manong. Anay ko, nagsakit. Nadangran sa meten ti patongko. Anay. Medyo nangato ngamin ti nakatnagam, Manong. Nag-dive kan sa met, awan met danumna. Saanak a nag-dive. Napatidak la iti ruot. Kitaem ngamin a ti pagpagnam. Siak, no magmagnaak ket kitaek ti pagnaak. Ammom ania, nakitaka itay a naggapu ditoy. Isu a diak nagna ditoy. Ha? Apay nga dika nagna ditoy? Diak ammo a. Kasla adda mangibagbaga a diak magna. Isu a daydiay, saanakon a nagna. Ania? Adda mangibagbaga a dika magna, kunam? Wen, daydiay siguro ti kunada nga anghel a kasigudko. Adda ngata anghel a kasigudmo? Ti nasingpet kano a tao, adda anghel a kasigudna. Ti naloko, awan kano. Ta panawan kano ti anghelna no manglukloko. Ha? Pinanawannak ngarud ti anghelko? Naglokoka met ngamin. Isu a pinanawannaka ti anghelmo. Manipud ita, saanakon nga agsutsutil. Awan ti nagahanapko, ken ad-adda a siak ti naisagmak. Agpayson sa ti imbaga itay ni Bitoy. Ay, aw-awagak iti kurang-kurang. Ngem isu met ti nangsilaw iti nakullaapan a panunotko. Sumungad ni Lily. Ania ti ar-aramidem ditoy, Manong? Ha? Kasla adda met nasakitmo? Nasakit ti patongko. Imbag ta tinulongannak ni Bitoy nga immay ditoy. Apay? Naan-ano ti patongmo? Kua? Ayan ni Bitoy? Ay, kua, nadusaak siguro gapu iti madi nga aramidko, adingko. Ha? Ngem manipud ita, saanakon a sutil. Tapno saan a siak ti pagdas-alan ti madi nga aramidko. Ay, nawaw! Dika agaramid iti kalokuan tapno awanto ti pakairubbuam. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.